Problemanan innecesario, pero ora nos mira kon fragil bida ta, kon nos ta perde nos amigunan, nos yama Dios danki. Sigur, sigur, sigur. Edzard, konta ku e mekaniko. E mekaniko ta mustra kansa. Anto, kansa mes mi ta neche, pero mi ta bisa bo frankamente mi no a drumi at all awenochi. Wow! Ni un minuut, ni un minuut. Dikon? Mi stem a bai. Bon, un par di rason. Na promé lugar laga mi kuminsá splika unda mi stem a bai. Mi tin tantu dia ku Tico ta bai ku mi tur kaminda pa mi hasi entrevista, pero tambe topa ku hende, mi a bai den diferente bario, mi a haña masha hopi apresio. Dus e vibe entre nos hendenan tabata masha masha great mes. E rason ku mi no a drumi ta pasobra ayera nos a mira e sifranan ku a subi masha hopi mes. 94 ayera, si. Korekto. Anto esei ta un problema ku nos ta bezig di wak rond mundu. Dus mi kolega Rolando Gonzalez ku a hasi studio huntu ku mi, ku ta trahando pa e RIVM den Alemania, basikamente nos a haña dos dos kalkulashon ku nos mester hasi mesun mes tempu. Pa Alemania nos mester hasi kos, pero tambe pasobra mi a nota e sifranan, mi di bo sa, laga mi bai analisá e sifranan. Anto ya, e koe un ta un kos ku bo ta hasi den un òf dos ora. Dus, no, pasobra mi ta kere ta sumamente importante pa nos analisá ki ta pasando pa wak unda nos ta bai yega ki ta pasando. Dus, p'esei mi no a drumi niun minuut, pero mi ta kontentu di ta ku Nechi tòg. Mi tambe, mi tambe ta hopi kontentu. Awor, manera nos a bisa ayera bèrdat, Ta tin 94 kaso, 332 kaso aktivo. Kiko, kiko, kiko esa ta kere ta e motibu di esaki? Promé bo hasi e pregunta ei, mi se kòrda ku siman pasá el a bisa nos ku e midimentu aki ta bai hinka nos den un kresementu, anto un di su Bèrdat. pronóstikonan ta bolbe sali. Korekto. Lo sali fe di nan. Nos a di nuebe pronóstiko, ta di ocho. Nos a di nuebe a sali. Ai no, francamente mi no ta bai con, mira, francamente mi no ta bai conta esaki como un propósito, esei esei tabata obvio, mi ta kere pa hopi hende ku ta comprende, dus no, esei esei ta demasiado fácil pa mi. Pero na primer lugar Necho, compliment pa bo, pasobra bo conoce bo cifranan tambe. Exactamente, 94 caso positivo, 332 caso activo, ku ta un cantidad sumamente haltu, pero e e kos ku eigenlijk ta buta mi bira frankamente un tiki nervioso ta e speed den kual e ta bezig E ta bai. Sí, e ta e ta bo por basikamente bisa e e averahe wor kita e ta krese 30% kada dia, dia riba dia. Dus Wak, laga bia pasá mi splika bosnan e e problema di e zef. Laga nos bin bek kon pa e hendenan ku no a tende siman pasá ki mi tabata kende. Ok. Awor ki e proseso ku nos tin pa pa Kòrsou ta ku un hende mester hasi un PCR test 72 ora di antemano promé ku nan drenta aeroplano. Dus mi ta kòrda tur hende ku nan tabata skucha djamars mi a tuma e test. Djaweps mi a bula. Ke men, e naturalmente e test pa mi a sali negativo riba djamars, pero ke men mi por a keda infektá djamars, djarason te asta djaweps. Ke men, e ora mi ta bula djaweps, mi ta yega Kòrsou, mi ta drenta pasobra mi ta negativo, pero tres dia largu mi a topa yen hende. Ya, dus es mas, mi ta kere Tico a a lora ku mi tantu ku mi kier sa mi a topa 350 persona. Dus ki ta pasa si mi lo a keda infektá, laga nos bisa riba djabeps mes òf djarason, mi mes lo tabata un super spreader ku lo a por lo ménos por a infektá un parti di e 350 hende ku mi a topa. Anto esei, anto djadumingu, danki Dios, e tèst a sali. Dus, pakiko e kos aki ta relevante? Pasobra mi a bai studia e data di ku ta wòrdu publiká fei seis di yüli. Anto mi gewoon ke kompartí un par di sifra pa hende komprondé achteraf kiko ta pasando. Si bo tuma seis di yüli tabata tabata kasi nada, tabata tin un kaso positivo, sero importá. E despues dia tabata dos kaso importá, e dia despues shete importá, e dia despues seis importá, e dia despues seis importá, e dia despues shete importá, di 12 di yüli sinku importá, 13 di yüli ocho. Atrobe pa kòrda hende, ora nan skibi importá, e realidat ta ku e hendenan ei 3 dia largu a kana rònt bai topa. Ke men, si mi gewoon tuma di 7 di yüli te 13 di yüli, ku ta mas ku 5 dia pasá, nos ta papiando kaba over di 41 hende ku a kana rònt den nos pueblo ta bezig di kontagiá otro hende. Anto esei ta e rason ku mi a bisa, anto mi tin kasi un par di siman kaba públikamente ta bisa, shownan, nos bai echt test na Hato, sòru ku nada no por drenta, pasobra loke no ta drenta no ta plama. Awor, na e momento aki ku nos ta mira kon e kasonan ta subiendo, nos ta lat pa kuminsá na Hato? Bon, franka, bon, mi ta kere esei ta un pregunta sumamente inteligente. No, wak, nunka no ta lat pa bo hasi Hato. Pasobra uiteindelijk, awor básikamente en bes di un strategia, nos Kòrsou mester implementá dos strategia pareu. Dus, bo mester sòru ku bo ta protehá bo frontera, pasobra si bo no protehá bo frontera, bo ta bai haña mas trabou ainda, anto mas preshon pa baha e kantidat di infekshon lokal. Dus esei ta un punto klave kaba ku no, nos mester sigui focus riba Hato, implementá un protokòl ku ta sòru ku niun hende no por drenta Kòrsou ku ta infektá. Ya kaba einan bo ta sòru ku no tin mas ku ta drenta. Ora bo tin esei, awor nos tin ku deal ku e 332 kaso aktivonan. Pasobra esei ta hende ku awor nan ta bisa ku mester bai den karantena, bo por puntra bo mes kuantu di nan ta bai den karantena. Pero laga nos gewoon, pasobra mi tin hende positivo nechi, laga nos gewoon suponé ku tur ta bai den karantena. E problema ta, promé ku nan tabata hasi ku nan a sali positivo, Nan tabata. Es mas, gewoon pa pone esei den konteksto, di e 94 kaso positivo di ayera, ningun tabata importá. Ke men, bo mester komprondé, atrobe pa kòrda hende kon kos aki ta traha, ora bo ta infektá, e ta tuma 6 dia, 5 pa 6 dia pa bo haña síntoma. Anto pa e test, e antigen test detektá ku bo ta positivo, e ta kuminsá detektá na dia 3 òf dia 4. Ke men, bo por ta sigur ku e 94 hendenan aki ya kaba a infektá mas hopi hende. Dus, simplemente bisa, mi por, esei no ta un prognóstiko, mi por garantisá ku e kasonan ta bai subi e dianan ku ta bin. Anto esei nos mester deal kuné. Ke men mester wòrdu tuma medida pa sòru ku awor aki eigenlijk e kantidat ta bai abou. Anto esei ta un kos ku mi ke splika pa dos rason. Si e kontagio ta keda e altu manera ta awor aki, básikamente Kòrsou ta bai haña karchi kòrá. Karchi kòrá ta hopi seka di e lockdown tambe? Si i no. So, den hulandes, pa splika ku abo ta papiando over di loke nan ta yama oorzaak en gevolg. Oorzaak en gevolg no nesesariamente ta mesun kos. Dus nos mester split e dos ei den dos kos tambe. Anto loke ke men ku esaki, un kos ku mi ta haña sumamente importante ku turista ta keda bini Kòrsou. Pero ora Kòrsou haña code rood, otro pais rònt mundu ta bai bisa nos no ta manda turista pa bosnan mas. Pasobra nos ta konsiderá bosnan un lugá di riesgo. Por ehèmpel, Hulanda awor ta code rood ta, ya kaba pais a bisa, nos no ke bosnan. Es mas, Fransia, por ehèmpel, awor ke bisa bosnan mester hasi un test 24 ora adelantá, si no ku no ta drenta. Dus ya kaba e 72 ora ei pa kuerpo. Dus esei ta un kos sumamente importante ku nos mester sòru ku e kantidat awor ta bai abou, ta bai abou hopi lia, pa di e forma ei Kòrsou no bira code rood. Pasobra nos tur ke, anto mi ta kere nos tur komo pueblo ta uní tras di e kos ei, ku nos ke nos pa nos ekonomia keda drei. Dus esei ta un punto ku ta klave pa nos. E di dos punto ta. E kantidat di hende awoki, loke nos ta yama prevalensia, atrobe pa hende kòrda, prevalensia ta e persentahe di hende ku ta kontagiá i infektuoso den henter bo poblashon. Si e prevalensia, anto esei ta un kos ku nos a nota ora nos a wak e data di aprel, basikamente ora e prevalensia ta bou di 1%, anto laga mi splika hende ki 1% ke men, 1% ke men ku bo ta hasi shen tèst, anto un persona so ta positivo. Loke nos a nota den e data, na promé lugá pa koude rood ta 4%. Ke men si bo hasi shen tèst, anto kuater hende ta positivo, ya kaba nan ta konsiderá bo pais koude rood. Ya, dus esei ta un punto masha importante pa tene kuenta kuné. E di dos punto ku nos a nota ta ku ora e yega 5%, einan e ta ègt eksplotá den un par di dia. Den, den, laga nos bisa, manera a pasa den april, den un siman, no, sorry, den 15 dia, e ta bai pa 5% pa 25%. Anto, mas e prevalensia subi, mas lihé hende ta, e ta pega, pasobra basikamente tur kaminda bo bai, bo lo kontra un hende ku ku por infektá bo. Korekto. Dus esei ta, nos ta yama eksponensieel, e ta krese. Dus ta p'esei ta sumamente importante ku awor aki nos ta focus riba esei, pasobra No, nos no ke bai den lockdown, pero si bo yega atrobe, no, laga hende no bai bisa, ah, Rafael e bisa 25, 25, 25, no, ta gewoon un ehempel shownan ku mi ta usa. Ora bo ta yega un prevalensia di, laga nos bisa, anto mi ta exagera gewoon pa hende no tuma e number ei. Ora bo prevalensia bai 50%, eigenlijk komo pais bo no tin otro opshon ku hasi e lockdown. Pasobra esei ta e úniko manera. Pasobra basikamente loke bo ta hasi ku un lockdown, tur hende ta keda kas, nan ta keda, nan ta bira malu, nan ta haña nan síntomanan, pero uiteindelijk despues di dos, tres siman e hendenan ta bon, anto nan no por pega otro hende. Korekto. Dus tin diferente estrategia ku bo por hasi. Tin tin por ehèmpel den Inglatera nan ta bisa bo sa kiko, lego mai laga e kos kima numa, nos ta deal kuné manera ta. Loke ta un un opshon teoretikamente, pasobra Delta ta plama hopi lia, pero e virulensia, ke men e severidat di e malesa tambe a baha sumamente hopi. Dus tin hende ta bisa bo sa laga e laga e kas kima numa, pasobra Nos no ta wòrdu ku hospital. Ami no ta di, laga mi bisa e kos ei bon kla, ami no ta pro pa e kos ei at all. Mi ta pa un otro strategia ku ta un estrategia mas di focus, den kual nos ta tuma medida ku ta masha efektivo mes si bo kompará ku e doló ku ta sinti. Un ehèmpel pa hende komprondé, anto esei ta un chiste ku mi a hasi un par di luna pasá, mi kier sa, mi a bisa, Bo no tin no di sera e restaurant pa lòk e porta di e baño. Djis lòk e porta di e baño. Dus esei ta un manera pa mi bisa, oke, nos mester buta un par di medidanan ku ta sumamente efektivo, pero tòg e pais por sigui drei, pero e ta nesesitá un kos mas importante, anto esei ta ku nos nos tin un responsabilidat, mi ta kere den mi opinion humilde, pa informá pueblo, pa pueblo mes mira e sifranan, dus mi ta rekomendá por ehèmpel loke nos ta yama un dashboard, un dashboard pa hende sa kico ke men, riba bo dashboard den bo auto bo ta wak kon duru bo ta kore, bo ta wak e rpm, bo ta wak si bo auto mester zeta, bo ta wak diferente lus ku ta splika bo, por ehèmpel tur hende ta komprendé ora e lampi di e zeta Subi, bo ta bai para bo ka, bo auto sigur sigur, pasobra bo sa bon kla, si bo no hasié, un otro motor nobo mester kumpra. Awel, esei ta un kos ku mi ta sugerí pa nos implementá un dashboard pa pueblo di Kòrsou mes wak e sifra, anto nan mes ta komprondé ku uiteindelijk tin un parti naturalmente ku ta komportashon, Ku di e forma ei nan mes ta nan mes ta bai yuda e komunidat bai dilanti pasobra nan mes ta bai wak, anto nan ta bai wòrdu motivá dor di e dashboard pa sòru ku e ah mi ta usa otro ehèmpel atrobe nan ta yama mi mekániko nos mester hasié di un tal forma pa e rpm no bin den su ref limiter ya dus dus e tipo di kosnan nos mester hasi anto mi ta kere nos tin Como ta bisa, nos den den nan tin dicho, nan tin un palabra ta point of no return. Ke men ora bo yega bo point of no return, bo no por bai bek mas, pasobra ya bo un avion por ehempel ora e ta bai subi e ta yega un point of no return den cual ora e ta yega e parti ei ya e no tin opcion, e mester bai ariba, e mester subi. Anto basicamente nos no ta na e point of no return te ainda, pero ta vijf voor twaalf si. Eigenlijk no, francamente, ta 15 seconde voor 12. Dus, ta p'esei nos ta traha sumamente duru, pasobra, wak, un kos ku mi a bisa públikamente hopi tempu pasá, esei ta un kos ku mi kier bisa bisa atrobe. Uiteindelijk, mi ta komprondé ku tin hende ku ta bisa, e Ravelli ta vervelu òf e Ravelli tin boka grandi pasobra e ta bisa yen kos, pero e no ta responsabel. Anto nan tin rason. Wak, si un kos bai malu awor aki, Ravelli no ta haña e problema pasobra Ravelli no tabata na mando. Dus, naturalmente mi ta komprondé ku nan, den hulandes tin un dicho, de beste stuurlui staan aan wal. Ja, anto nos tin e koi tambe, ja. Nos a yei tende kaba ku nan nan ta bisa den Hulanda tin diesete mion viroloog, anto ora e koi futbòl a kuminsá nan di awor ke tin diesete mion coach. Korekto. Oké, dus, pero un kos ku ta parti di mi karakter ta, mi ta bisa bo sa no, mi no ta bai solamente bisa kos, Mi ta bai prognostiká, mi ta bai hasi sugerensia pa di e forma ei mi por kontribuí. Sí, duna un aporte, duna un aporte, korekto, sí. I pueblo mester apresiá esei pasobra meskos tambe esra por a bisa, ata mi na Hulanda aki, boso zoek het maar uit, nan por a bisa. Bon, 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 mi por, pero frankamente mi tin, wak, wak, bo, mi ta, mi ta vijfde generatie yu Kòrsou. Mi ansesternan tabata Kaiketio, ke men tur mi famia ta akinan. Dus si, si, bon, na promé lugá mi stima mi pais, pero di dos lugá, pa hende ku ta bisa, pasobra mi a tende hasta nan ta bisa, oh, pakiko Rafael ta bisa e ta stima su pais? Shonnan, masha simpel. Mi mama ku mi tata ta biba kinan, mi ruman ta biba kinan, mi sobrino, mi tio, tur hende, tur mi amigunan ta biba kinan. Dus, uiteindelijk, mi no ta hasié pa, mi, mi ta hasié pa mi mes. Hende ta bisa, bo ta hasi kiko ta sali for dje? Frankamente, loke ta sali for di dje, mi ta sòru ku mi hendenan ta protehá. Anto si mi protehá mi hendenan, outomátikamente mi ta protehá tur hende. Anto esei ta e kos ku ta motivá mi. Korekto. Awor, e RDP algun dia pasá, kiko mekániko ta pensa di dje? Ora nos bisa mekániko, nos ta referí di mesun eksakto, oke? Nan ta kere ta un di tres persona. No, so, Bon, na promé lugá mi tabata sumamente kontentu, anto mi ke mi ke duna un shout out na mi amigu Gravier Kratz ku a saka un, pero Giovanni van Eyck, by the way Giovanni m'a gosa e e e plachi ku bo a traha pasobra bo sa no Giovanni van Eyck ta un sumamente inteligente pero tin bia e ta tira un kos aden anto no ta bisa pero hende Mester pensa. No mester pensa. Dus el a bu, e kila hasi, el a put un plachi di un auto, pero ora bo wak e auto bon, e ta bisa Challenger. Ke men, Oké. Giovanni su manera di bisa, ey, Edser ta challenge Sí, e, sí. e institutonan. Dus, dus Giovanni pa bo tambe, pero Netty, tur hende, mi ta aprecia bosnan sosten masha hopi mes. Un saludo pa Javier, Javier, te camino bo ta ya. Hopi danki, hopi danki, hopi danki esnan ku ta riba nos Facebook a nota ku nos ta en kadena ku entrevista ku e union ta si forsa diko anto Javier danki danki pa nos por traha huntu na bienestar di nos komunidat. Asina mes. Dus, Pakiko mi a bisa ku adiante awor aki? Pasobra mi ta sumamente kontentu ku dòkter Jesse Gerstenbluth, ku ta e hoofdepidemioloog di Kòrsou, a bisa públikamente ku e tambe ta di akuerdo ku mester bin un enfoke riba ventilashon. Anto ora bo bisa ku bo ta pa ventilashon, outomátikamente esei ta ta signifiká, ta nifiká ku bo ta atmití ku aerosol ta un forma di transmishon. Dus mi ta sumamente contento paso si bo no tuma e e e e ruta ei tambe ya uiteindelijk semper bo ta bai perde paso tin tres ruta tin no dos. Dus esei tabata un cos sumamente positivo. E otro cos cu mi haña sumamente positivo anto mi ke bisa mi ke duna mi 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 palabra di aprecio tambe na señora Dòkter Dorothy Janga Pieters nos minister di salubridad pasobra el a haci un cos cu no ta facil. El a sali afó anto bisa, Shonnan, bon pa bosonan komprondé, ami no ta bai duna un kontesta si mi a bakuná si òf nò. Esei ta mi privasidat, esei ta, ta medisch geheim e ta. Su derechi mes. Loke mi ta haña yammer ku hende mesora òf un un sierto grupo di hende a sali afó nechi ta bisa. An, ke men e no a bakuna. No, shona, laga nos bisa e kos ei bon kla, ora un hende bisa bo, mi fei bo kuenta, ta fei bo kuenta. Esei no ta nifiká. Ku ta sini no. Korekto. Anto, es mas, mi ta, anto, mi ta, semper mi ta, mi ke ta nèchi, anto nèchi si mi bisa un kos ku nèt no ta nèchi, mi ta pidi dispensa di antemano, pero mi usa un ehèmpel. M'a siña semper, no, di mi wela ku Tin un par di kos ku bo gewoonweg no ta puntra un hende. Na promé lugá, bo no ta puntra un señora su edat. Nan a siña mi, si bo puntra un señora su edat, ònbeskòp bo ta. Ke men, anto ami, ma nan a, komo ta bisa, nan a siña mi the hard way. Ke men, ora mi tabata hasi un kos malu, mi mama ta wak mi ku un ojo, Mi a siña di dos bia e wenkbrauw ta subi, di tres bia ta vladap e koe ta bini riba bo. Anto asina mi a siña simplemente. Anto si mi lo a puntra un hende dilanti mi mama, un señora, ki su edat ta, mi mama mesora lo bai vladap, pasobra e ta bisa bo no ta puntra un señora. Esei ta koe onbeskòp. Un otro koe onbeskòp ta bo no ta puntra un hende kuantu nan ta gana pa luna. Pasobra e koe ta fei bo kuenta. Ami ta mi opinion ta bo puntra un hende si el a bakuna si of no, onbeskòp bo ta. Ke men ban stòp di hasi koe onbeskòp. Si abo ke bakuna, bakuna. Si bo no ke bakuna, bakuna. Anto bo sa pakiko no solamente mi ke pa nos stòp hasi esei pasobra ta onbeskòp, pero nos ta bezig di dividí nos hendenan. Si, si, divishon, divishon. E ta krea un divishon. Si un hende ke puta riba nan profile ku nan bakuna, bo, mi tin respet pa bo. Anto mi ta serio, mi ta respetá pasobra uiteindelijk e hende ta hasi esei ku bon intenshon. E ke motivá otro hende pa bakuna. E ke mustra ku e ta kontribuí na salubridat di nos pueblo. Dus mi mes ta duna nan un kompliment pasobra mi ta kere ku nan ta hende es mas ku kurashi tambe. Pakiko mi ta bisa kurashi? Pasobra si bo tuma e bakuna mRNA, bo ta bezig, anto mi no ta bisa ku ta bon ni malu, ta un echo e ta ku te aña 2023 e kos aki ta un eksperimento e ta. E tin un emergency approval. Pasobra e no a hasi e long term study di kuater pa sinku aña. Dus un hende ku ta tuma e bakuna mi tin hopi rèspèt pa nan pasobra ta kurashi nan tin. Kurashi Mas kurashi ku yen otro hende. Dus ami, mi ta, mi ta saludá nan, mi ta bisa, Bon ku bo ta hasi koi, mi ta respetá esei, pero ban respetá e otro hende ku a disidí na promé lugá pa no bisa bo si el a hasi así òf no, pasobra ta fei bo kuenta. Anto esunnan ku a disidí a base di echo ku nan no ke tuma e riesgo, mi tin mesun rèspèt pa nan. No tin un, anto esei tambe e crisis team a bisa, señor dòkter Gerstenbluth a bisa esei. Tur hende di crisis team, di gobièrnu, di gobièrnu anterior tambe, dòkter Jerry Semper tambe, nan tur a bisa no tin un eskoho mal. Dus ya kaba esei ta bin na un punto hopi importante pa hende komprendé, Jonan, no tin un opshon mal. Dus ban stop di diskutí. Otro punto, sorry mi ta tumpa, pero mi ta haña un punto sumamente importante, Neetje, ta ku e problema ta ku awor aki e tema di bakuna e ta chupa tur e airu fei di un kamber. Ke men no tin niun otro kos ku nos por papia over di dje. Anto manera mekániko a bisa kaba hopi bia, Bo ta sal, bo ta, bo ta salba bo bida den bo auto no solamente door di seatbelt, pero seatbelt, airbag, bumper, windshield, anti-lock brake, tur eseinan. Es mas, anto m'a pensa riba e kos, toevallig awor ku mi ta ku mi ta bezig di rap aki den bisa bosnan, mi ta kòrda un kos Nechi ku m'a pensa dos dia pasá. Nechi, laga mi puntra abo, anto tur hende ku ta skucha mi, anto mi ta reta bosnan, pasobra e e mekániko gusta su data. Mi ta reta bosnan e kos aki. Di tur e kosnan den e outo, ki kos bosnan ta kere ta salba mas tantu? Ke men, anto ora mi bisa salba, mi no ta papia solamente, pasobra kòrda bon, manera Covid no ta solamente e punto di fayesé si òf no. Juist e problema ta no nesesariamente si bo ta fayesé si òf no. E punto mas grandi ta E kantidat di hende ku ta drenta hospital. Awel mi ta reta bosnan pa pensa hopi bon ki parti di e outo, anto mi ta duna bosnan un tip, Tin dos, tin dos. Ki parti di e auto ta evitá mas tantu di tur e e partinan ku e kantidat di hende no ta drenta hospital? Mi ta duna bosnan, laga nos bin sinku minuut, Nechi, kòrda mi pa nos bin bèk riba e kos ei. Tipo si bo ke bo ta time e kos ei. Mi ta reta tur hende. Ey, anto by the way, no bai riba Google. No bai riba Google, mi ke pa bosnan kuminsá siña lógiko, usa bosnan seso, nos ta un ser inteligente, buta bo mes den e auto, visualisá ku bo ta kore, visualisá normal ki ta pasa mas tantu den e auto, anto aki sinku minüt nos ta bai papia over di kiko kua e ki kos den e auto ta eigenlijk sòru ku e kantidat mas grandi di hende no ta drenta hospital. Mi ta kere hende ta bai ke anto hende ku ta ke pensa E kos aki ta bai sorprendé bosnan masha masha hopi Dios. Kòrda bon, dos kos. Aki sinku minüt. Ai si, laga nos duna nan sinku minüt òf dies mes. Laga nan, nos ta wak kon kos ta bai. Dus ta p'esei mi ta bisa, si nos papia over di bakuna so, nos no ta bai papia over di tur e otro kosnan ku nos por hasi. Ya, dus laga nos, laga nos usa un ehèmpel atrobe di e sifranan, Nechi. Si. Den dus manera m'a bisa, e prevalensha tabata seis di juli e tabata 0.06%, ke men nada nada. Pero el a subi inmensamente. Ya kaba bo por bisa ku esei no tin nada ke ber ku e bakuna. Pasobra e kantidat di hende den e ultimo entre seis di juli i diesshete di juli e kantidat di hende ku a bakuná òf te hasta pasobra hende akorda ku nos ta skèrpi awendia hende ta bai bisa si pero bo ta den bo tin bo ta inmune tres siman despues ku bo a tuma bo di dos shòt. Asina mes si mi wak e kantidat di hende ku a bakuná den e último kuater siman e kantidat no ta suma sumamente diferente. Naturalmente el a krese pero e no a krese ku 30%. Dus ya kaba e e data ei ta bisa bo, si bo focus solamente riba e bakuna komo e medida, e koe no ta bai dabo, pasobra si no e sifranan no lo bai ariba. Anto esei ta unda mi ke bai. Si nos stop di papia over di e tema di bakuna, anto kòrda bon, mi no ta kontra, mi a bisa kaba mi mi ta haña kurashi tur e komplimento mi duna kaba, pero pa mi e kos ei ta un gepaseerd station e ta. Ya, tin un kantidat sumamente grandi. Ora bon, nos ta un di e paisnan ku e e e rate di bakuna hopi altu. Dus, e kos ei un kos nos hasi kaba e proseso ta kaba. Pero opviamente si bo wak e sifranan, nos mester bai hasi wak otro kos. Anto, si bo wak anterior kiko nos a hasi, e úniko kosnan ku nos a hasi ta lockdown, toke de keda, plachi dia. Ja, tin un par di otro kos, pero frankamente... Sí, básicamente. Juist. Dus, si, si nos opshon ta kuater opshon, vakuna, lockdown, toke de keda, plachi dia, bon, bo bakuna basi kaba. Shonan, nos ke bai un di e tresnan, ami no ta kere niun hende na Kòrsou. Bon, tin hende naturalmente lo bisa sí, pero ban, ban hasi esei, paso, pero e hendenan ta bisa esei paso niun hende no a splika nan ki otro opshon tin. Anto esei ta e kos ku Rafaeli, e mekániko, ya kaba mas ku un aña ta bisa, Shonnan tin yen otro medida, no ta un kuestion di òf, òf esaki, òf esei, no, ta esaki ku esei. Anto ku ta huntu. Ku ta uni. Dus ami ke ta ku abo, mi ta ke, mi ke ta ku e persona ku ta pro bakuna, mi ke ta ku e persona ku ta anti bakuna, pasobra uiteindelijk si bo ta diskutí bakuna si òf no, nos mester realisá ku e dos gruponan aki, si nos splika nan e siensia, manera anto mi ta bai bisa e kos ei, ami ku dòkter Gerstenbluth a uni kaba riba un tema, ventilashon. Dus si ami ku Dòkter Gerstenbluth ku laga nos bisa, hende ta pensa ku nos no ta bròder di otro, laga nos suponé esei un ratu, atrobe mi ta manera Dorothy Younger, mi no ta konfirmá Ni desmentí. ni desmentí. Fe bo kuenta. Ta bo privasidat. Fe bo kuenta. Pero uiteindelijk nos ta ku otro over di e tema di ventilashon. Anto si ami ku ne por uni, nos tur por uni. Ke men? Ban papia over di ventilashon. Un hende bin papia over bakuna, drei e koi, bolte. Bis'é, ah, no, no, esei nos tin un aña kaba ta bati boka ku otro. Ban papia over di over di ventilashon, pasobra si Gerstenbluth i e mekániko ta uní riba esei, bon, nos tur ta uní. Anto esei ta unda mi ke bai. Anto ta p'esei mi ta bisa shonnan, ban leu mai e diskushon di bakuna, ban papia over di un kos ku nos tur ta di akuerdo kuné, ban bini huntu, anto papia over di ventilashon, papia over kon nos ta hasi esei, pasobra al fin del dia nos tur ke evitá e tres otro medidanan ku tur hende konosé, ku ta lockdown, toke de keda i plachi di. Anto esei ta un kos ku mi ta haña sumamente importante, Lechi. Sinku minüt a pasa. Awèl bon. Ta nos mes bai hasi. Anto mi ta bai splika despues. Pa e hende ku ta pafó di e outo, e kos mas importante ta e bumper. E manera ku nan a diseñá e outo, ora bo diseñá e outo, e bumper no tin mag di ta mas haltu ku un un sierto anto kora bon m'a studia HTS autotechniek dus no nan por bisa yen kos over di mi anto by the way pa un sierto hende ku a menshoná mi nòmber laga mi laga mi siña e manera ken kos no Iva Driebergen ta siña bo kon bo por bende outo esei so si bo ke bira un dealership di outo einan bo ta bai. Nan no sa net net nada kompará ku HTS Autotechniek. Anto gewoon pa splika bosnan ki gai na manera ami a siña, nos a tuma un diesel, kòrda bon, tur hende sa na Kòrsou bròmer ta riba gasolin e ta trae, tòg? Awèl, e mekániko aki durante e estudio el a tuma un diesel motor di un Volkswagen Lupo, but'é den un motorcycle, anto nos a traha un motorcycle ku ta kore riba diesel. Oké? Dus, anto mi ta reta e manera ku a reta mi. Pa e bai wak si nan ta si e koe na Iva Driebergen. Dus, anto mi kere mi e koe ta pasa. Dus, nos ta siña e tipo di kone. E rason ku e bumper mester ta abou ta pa ora un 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 por bisa voetge voetganger. Peoton. Un peoton. Un peoton, danki. Ora un peoton bai dilanti e auto anto e auto ta dale, e peaton no ta kai bou di e auto. Esei ta un rason pasobra nan ta buta e bumper pa di e for. Anto esei ta un kos ku nan ta hasi e bumper. Tur hende, anto ya pasá nos tabata na e supermarket Tico, bo ta kòrda ke a pasa ku e meneer ku e bumper? Ku el a keda bawak kon Ranka el a ranka. Ranka, pero e e kos ei, El a ranka, el a ranka. pero pero Tico, asina e bumper juist ta diseñá. E ta diseñá pa e ta fini pa ora e dal un peoton Eigenlijk e bumper ta tuma e sla pa pa e mane e e perso e peoton no tin e sla grandi pa no fayece. Dus pa peoton Un e ta kos hende ku si el a dal. Un ta hende el a dal. El a dal den un blende hoek, un pida pa palo ke no a mira. Korekto. Anto di djis djis Toche. Gewoon el a toche saca koe. tur e bumper pone bou. Korekto. Wow. Dus anto anto e bumper ta diseñá eksaktamente pa e peaton. Si e bumper ei lo tabata di heru, den Hulanda nos lo haña 10.000 hende mas fayesé, kasi e e mesun tantu hende ku ta fayesé di covid, dor di e bumper. Anto mi ke sa kuantu hende, por naturalmente nos tin hende inteligente, pero hopi hende no ta pensa esei. E di dos kontesta ta. E windshield. E windshield ta juist esun ku ta salba mas hende di drenta hospital. Pakiko? Anto mi ta bai bi, anto hende ta bai wak, anto bosnan ta bai realisa. Mi ta ke, bon, mi no sa si ta den Kòrsou, pero den Hulanda, den Hulanda, ora bo tin un, un, komo ta bisa ku, un sterretje den bo windshield, ora e tin. Un pik, un pik. Un pik. Den Hulanda, Si bo tin un pik den bo windshield, bo tin mas di derecho por nada. E seguro ta pag'é sin niun, sin nada. Gewoon dus nan ke motivá bo pa juist. Korekto, korekto. Pakiko? Pasobra imaginá bo ku bo ta kore riba snelweg shen, awendia ta shen kilometer por hora, by the way, mekániko no semper tabata kore shen. Pero imaginá bo, bo ta kore shen, anto awor bo sa hopi ba unda e pik ta bin. E pik ta bin pasobra bo ta kore tras di un outo, anto un piedra masha chikitu mes nechi ta dal den e windshield. Imaginá bo ki lo a pasa ku bo kabes si e pida piedra ei lo dal bo den bo kabes. Ta p'esei e windshield ta esun juist ku mas balor. Pasobra si nos lo a disidí pa kore rònt sin windshield, tur kos ta bin. Tur kos ta bin. Anto, anto es mas, anto esei ta e parti ku ègt ta dal bo bo mes. Pero manera nos tur sa ku ta kore den Hulanda, anto Gravier, by the way, mi ta gosa tin bia bo ta bin ku bo video, bo ta bai live, bo ta mustra ku bo ta kore. Awel, otro bia bo ta drei e camera anto mustra hende cuanto sangura anto muskita bo ta dal cune. Imagina bo cu e windshield no tey, bo ta core shen kilometer pa ora, cada tres minuut un sangura ta dal bo den den bo cabe. Ki ta pasa? E lo dal bo den cabe, bo ta cera bo wowo, bo ta schrik, bo auto ta bay dal. Dus E kos mas bálido no ta e seatbelt shonan, ni e airbag. Eseinan ta importante ora bo ègt dal un kos sumamente duru. Pero einan bo ta wòrdu protehá. Pero eigentlik e kantidat di mas grandi ta juist e kosnan mas simpel. Anto esei ta konta pa covid tambe. Tin medida ku ta sumamente simpel, pero si bo wak e efekto, inkreiblemente grandi. Anto esei ta e kos atrobe ku mi ta bisa shonnan, ban uni juist over e puntonan chikitu, pasobra tur hende ta di akuerdo ku un windshield ta un bon idea. Tur hende a tende awor aki ku un bumper ta bon idea. Sema bo a bisa e seatbelt ta e bakuna, anto e airbag ta e aerosol. Awel, ban Legu mas esei, bo a papia over di e bumper, e windshield, tur e ehempelnan ei. Anto esei ta unda mi ke bai, pa nos konsientisá ku nos por wak otro kos ku ta uni nos, ku ta sumamente efektivo, Mechi. Sigur, sigur, sigur. Legu ta wak notisia, bo ta mira un par di notisia, un tiki straño ku ta drenta, pero sa esnan ku konosé Sally Schoop? Kiko bo konosé Sally Schoop? No, bo debe konosé si. Si. E ta hopi aktivo den diferente nan. Mi ta tuma nota ora kiko e no tin mas. Bo ta ripará ku mas i mas bo ta tende di hendenan konosido. Si, si. Bo ta tende. Un persona ta puntra mekániko, e ta bisa dikon netamente hende ku peso nan ta bisa ta mas vulnerabel pa e virus. E ta punta dikon netamente hende ku sobrepeso. Ok, bon, laga nos kuminsá bisa e e persona aki ku el a kuminsá ku un pregunta korekto. Ke men, pasobra su pregunta ta un konklushon. Su konklushon ta ku hende ku sobrepeso es pa nan e maldat e e mal e malesa ta mas severo. Dus loke e persona aki ta bisa, e konklushon di e pregunta ta korekto. Dus esei nos mester kuminsá pone. Es mas, 78% di hende den intensive care ku covid tin sobrepeso. Pa hendenan ku no ta bon den persentahe, basikamente di e dies hendenan riba kuido intensivo, ocho di nan tin sobrepeso. Awor e pregunta ta, pakiko? Tin, tin basikamente, tin dif, atrobe, manera Winchell, tin un par di kos grandi anto un par di kos chikitu. Ban focus riba e, e partinan mas grandi. Anto esaki, by the way, promé ku hende bisa, ai, e mekániko ta papia over di kos ku e no sa, shownan, nan privé les di diferente hende, den e kaso aki, anto te hasta nan por komprobá, pasobra mi a saka e video huntu ku emeritus hoogleraar Pierre Capel, ku ta un immunologo, anto e ta un manera, mi no ta bai bisa super immunoloog, pero e ta un eksperimentele immunoloog e ta. Dus, loke mas si, dus e sa tur kos tokante di e sistema aki. El a splika mi ku mas peso bo tin, mas fèt bo tin. Anto unda ta e lugá ku e virus ta bai pa e e traha su kas? Den nos vètsèl. Dus mas grandi e mas tantu fèt bo tin, mas tantu lugá bo tin pa mas virus bai sinta serka bo. Ke men es mas, hende por komprobá esei si nan bai wak e video pasobra mi Dòkter Pierre Capel tambe ta Professor Dòkter Pierre Capel tambe tin su su kanal di YouTube, nan por bai komprobá loke mi ta bisa. Letterlijk el a bisa, pasobra e meneer tambe tin sobrepeso. E públikamente a bisa e ta kana kuné 2.3 kilo di vírus. Ke men, si bo tin hopi sobrepeso, imaginá bo kon pisá 2.3 kilo ta nechi. Esei ta un un bòter di 2 liter di Coca-Cola bo ta kana kuné. Dus, ora bo, dus mas sobrepeso bo tin, ya, dus anto tin hende ku ta mas pisá ainda ku Dòkter Kerk, ta tin hende ta kana rònt ku 3 kilo di vírus. Imaginá bo ki ki bo hasi ku. Dus esei ta un punto. E, e di dos punto ta ku, komo ta komo ta bisa ku ei? No weerstand. Resistencia. Resistencia. No, no, ni bon ta, bon, sí, pero esei ta bin dor di Bo kon vet bo ta. Bo kondishon. Bo danki Nechi, mi ta apresiá bo semper. E, dus e, e, bo kondishon ta relatá na e kantidat di sobrepeso ku bo tin tambe. Ke men un hende ku, laga nos bisa, ah, laga nos ser sinsero, bosnan kon konosé mi, mi ta hopi stret, hopi dirèkt. Un hende ku hopi sobrepeso, si e kana shen meter, despues shen meter e ta hèg. Sí. Ya. Esei ta pasobra su kondishon ta bou. Anto, si ora bo kondishon ta bou, bo sistema inmune ta abou tambe. Ta p'esei, ora, ora bo, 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 ami ta rekomendá hende, en bes di un dieet, òf bo por hasi un dieet, pero frankamente ami ta bisa bo mester kome ku bo sintí. Ami ta rekomendá bai kana. Pasobra ora bo kana, no solamente bo ta kima e fèt, pero bo ta bezig di duna bo kurpa kondishon. Anto ora bo kurpa tin kondishon, e por ni solamente esei, anto esei ta e di e di tres, pero bo ta duna bo kurpa e kondishon pa e bringa kontra di e vírus. Mas fèt bo ta, mas malu bo kondishon ta, mas difísil bo kurpa tin, pasobra bo kurpa ya kaba ta bezig di deal ku abo. Sí, sí. Asina ta. Anto, esei ta e otro kos, hende ta bisa esei tambe, bo se hopi hopi bia bo ta wak un hende ku tin ègt hopi hopi sobrepeso ku bo ta wak ku nan no por hala rosea bo. Esei tambe tin un kos kuné. Ma anto ya mi no sa pakiko mi tin un memoria manera asina aki, pero awor mi ta kòrda Ke hasi hende por bai wak riba CNN, e e e periodista hopi konosí Cuomo, ku ta ruman di gobernador di New York, Cuomo, a haña mi ke sa seis luna pasá e mes a haña covid. Anto públikamente, pasobra nan a bai esei tabata e periodo ku nan tabata den lockdown, el a filma den su kamber, anto el a keda papia ku hende pasobra e kier a splika Ègt ki e covid ta, ki e ta hasi. Dus kada dia bo ta wak e guy ki ta soda, soda, bo tabata ègt wak un hende ku tabata tin covid. Anto públikamente e tabata papia ku un dòkter yamá Sanjay Gupta, ku ta e e e hopi hopi rekonosé na CNN. Anto mi ta kòrda, anto no por trampa por ki mi ta kòrda tipo di kos. Sí, sí, sí. Pero atrobe si hende kere mi ta gaña, bai wak e kos. Sanjay ta splik'é kiko e mester hasi pa kombatí e vírus. Mi ta bai Quote. Mi ta bai, danki Titi, mi ta bai quote. Sanjay a splika komo e ta bisa wak, e vírus ora e infektá bo, e ke pa bo bira floho. E ke pa bo drenta bo kama, pa bo bai drumi, bo sa. E chèns di djòdjò. Korekto. Sí. Dus e virus ta purba motivá bo eigenlijk pa no move bo kurpa. Anto loke Sanjay mes ta bis'é, anto e komo despues a a ku awa na wowo ne ne nechi. Awa na wowo komo ta bis'é, Hòmbu bròder, bo sa no tabata tin dia ku ègt mi no kere lanta, anto bo tabata yama mi, bo tin komi lanta bo chanchan fe kama, kana, kana. Sòru ku bo ta mi sa ku e virus ke tene bo bou, pero kana hasi bo kos. Anto esei ta e parti, e virus eigenlijk no ke pa bo hala rosea. Pasobra ora bon bo hala rosea, bo ta saka e virus for bo kurpa tambe. Anto shownan atrobe, no, mi no ta viroloog, pero toevallig un hende ku un memoria super bon, dus bai wak bos ta pa bosnan mes. Dus esei ta un punto kuné tambe ku Si bo tin e, tòg bo mester move. Mi no, naturalmente, Edzard no a sugerí ku ku bo mester bai kore maraton. Pero, eh, tuma e, e, tuma e, e konseho di Sanjay Gupta, bai wak kon e ta papia ku Cuomo, bosnan mes lo wak kon e kos aki ta bai. Anto esei tambe tin un parti di e, e, e sobrepeso. Dus mi ta spera ku mi a kontribuí na e kontesta, pero no e huma ta keda den lugá. Anto ima anto imaginá bo si e huma keda den e lugá, e otro hende ta hala rosea, e ta inhalá e huma, anto den e huma tin e kos ku nos ta yama karsogéniko, esei ta e kos si bo inhalá sufisientemente sufisiente huma over un periodo sufisiente largu, e chèns ku bo ta haña kanser di pulmon ta bira mas grandi. Tur hende ta komprendé esei. E virus ta mes mes kos, pero e no ta tuma kuarenta aña, e ta tuma un par di minüt, máksimo un dia. Pero e e e e idea tras di dje, Neitje, ta mes mes kos. Ke men, ora un hende tin e e diferensha ta, e virus ta mas peligroso pasobra e huma nos tur por wak e. Pero, shownan, bo mester komprondé, e huma ku bo ta wak Ta boro sea bo ta wak. Ta gewoon un toevallig, por casualidad e tin un color. Pero si ami ta in mi rosea, mi blaas afo, ja, den friu, bo ta wak bo rosea tambe. Bon, hende mester cuminsa realisa, ora bo hala rosea ta si fuera continuamente bo ta bezig di huma. Dus ora mi ta huma, ki mi ta haci? Mi ta huma pafó, manera mi a splika. Esei ta punto un. Punto dos, loke mi ta hasi ta, mi ta bai para pabou di un hende, anto ora mi bisa pabou, manera nos sa, ta e punto di bientu. Ke men, mi ta bai para pabou di bo, pa di e forma e huma no bini saka abo nechi. E virus ta mesun kos. Ke men, Laga mi duna boso un ehempel, anto hende no ta nota, pero tin bia eigenlijk mi no ta un hende nechi, pasobra mi ta pensa riba mi mes. Dus ora mi ta den un grupo di hende ku mi ta pensa por ta tin hende kontagiá, mi ta bai para pariba di nan. Pasobra mi si mi para pariba di nan, nan virus no ta bin saka mi. Ya kaba, dus mi tin, mi ta spera un dia, mi ta bai wak, ora mi mi bin su snack bar, mi ta wak hende kana rond di otro, pasobra tur hende ta para pariba di otro. Pero, pero, gewoon pa, anto mi no ke krea broyo, pero frankamente si mi wak esei, mi ta bai duna bo un thumbs up, pasobra ke men abo ta komprondé e kos aki. Dus mi ta spera ku nos ta bai wak un kos ku aki un par di dia, aki un par siman, bo, nos ta hasta kanta, Bam bam pas un rondu, un rondu, un rondu. Bai komprondé no? Dus esei ta un manera, dus esei ta e kos importante. Ke men ora bo drenta un bus, imaginá bo atrobe ku tur hende den e bus ta huma. Ki abo lo a hasi, Neche, si tur hende den e bus ta huma? Ki abo lo hasi? Kon pensa lógiko. Nos lo abri ventana tòg. Simpel. Ma ma wak, Neche, bo ta lenta sumamente inteligente. Abo ta pensa mesora, an kiko kon mi ta hasi mashin? No, no ta Bo ta buska mas leu, si. Korekto. Abo si abo masha inteligente ku ta, dus bo ta buska mas leu. Pero e ta simpel. Bo ta habri bentana. Un, anto ta p'esei mi ta bisa, e medidanan ei sumamente importante. Anto mi ta bai komprobá esei. Atrobe mi ku mi memoria. Proba. Sorry? Bo ta e proba. Mi ta Proba of komproba? No, bo ta prob'é. Ami, bon. E lunas pasá, riba televishon, e voorzitter di e asosiashon di bus, e busnan chikitu, públikamente a bisa ku tur e shofèrnan ku a keda infektá ku covid tabata kore ku airco, bentana será, anto tur e shofèrnan ku tabata kore ku bentana abrí no a kita infektá. Einan henter e kos a keda tiko komi di kua Probá. Probá. Ya? Dus un kos sumamente simpel, shonnan, si bo ke mustra ku bo ta inteligente, kore ku bo bentana abrí. Simpel! Ku no ta kosta bo nada. Korekto. Anto atrobe mi ta bisa keda kòrda si fuera tur hende ta huma. Ora un hende ta huma, laga nos bisa Mi ta, no, mi ta, mi ta bai mas leu ainda. Mi tin un señora ku mi stima masha hopi, anto e no por ku mi ku tin bia mi ta huma. Dus, ora mi a tòg, mi no por ni tuma un sigaria pasobra e ta haña sa. Pasobra un momento ku mi ta bin dentro di un meter serka dje, e ta hole. Pero nechi, bo no sa komprondé ki bo ta hole. Un aerosol bo ta hole. Ke men, bo mester realisá, si abo por hole mi huma, E huma a drenta bo nanishi. Si no bo por hole toch? Dus hende atrobe mester realisa. Dus ki ami ta hasi? Pasobra ya mi ta un diabel den esei. Ora mi a huma mi sigaria, Mi ta bai skeiru mi djente, mi ta usa mi listerina, despues mi ta bai para pafó, anto mi ta hasi pa mi saka nèt e último parti di e huma, ya, anto mi ta tuma un manga, pasobra e manga ta kamuflá. Pero esei ta mustra bo kaba ku nos ta komprondé eigentlik sin nos sa eksaktamente kon e vírus ta lor. Pa kòrda bon, si bo por holé, el a drenta bo kurpa. Ya, ora nos buta Colonia, Glacial, Limacol, bo ta huma, bo ta hole tur eseinan. Bo ta basically hole un aerosol. Dus esei atrobe, ja, pasobra mi ke ègt buta un focus riba e kos, pa hende ègt komprondé bon kla ku e sei ta e parti. Si bo por ke protehá bo mes, imaginá ku e persona ta huma. Dus ke men, laga mi duna otro ehèmpel. Tico, m'a bai ku Tico a, anto m'a gosa e koe, pasobra frankamente mi tabata kòrda punda Ma na un lugar, bo sa, di spiritu, no un tabata bin einan, e tòg, o no, Tico? Si. E hòmber ki ta bisa mi, ora bo kaba yega bèk, 25 aña den London, Tico ta bisa mi, Hòmber, mi ta bai vibe ku bo. Mi di, Vibe? Ami konosé kòm a lèk vibe, ami konosé nada di vibe. Dus nos ta bai einan, anto mi a haña awa na mi wowo nechi. Pasobra mi di, E wak kon punda a kuantu hende. Pero ya, e problema ta, mi ta un un guy awor di tur kos ta covid pa mi. Dus mi ta wak tur e turistanan ta gosa, ta gosa di nos ambiente, di nos weer, pero tin manota nan ta sinta kanti kanti otro. Seka. Korekto. Si ta bo. Rekonosé atrobe, si ami ta huma, bo ke sinta 30 sentimeter di mi? No, nunca bo bida. Dus atrobe realisá Bo ta mantené distansha. Ta p'esei e regla di distansha t'ei. Pasobra, dus, atrobe, si bo pensa, si fuera tur hende homa, outomátikamente bo ta bai mantené distansha, outomátikamente bo ta bai para pariba di un hende, outomátikamente eigenlijk bo tin tur kos ku bo mester pa sòru ku abo no ta infektá hende, anto un hende no ta infektá abo. Ose bo ke pone ku énfasis si bo ol'é, bo tin'é, anto mi ta firm'é. Exact Ravelli. Bon botá, bon botá so. Exactamente. E sí, mi ta kere persona ta satisfecho ku su kontesta di un otro be ku ta elaborá riba e echo ku awor aki nan ta bisa ku tin un grupo yòn Yon di hóbennan ku n'e momentu aki ta infektá, sí. A esaki tambe ta pone atrobe ku e hóbennan di awendia no ta kome balansá. Mi ta kere mester bin un programa di konsientisashon pa e generashon ku ta lantando pa loke ta loke nan ta, ta nan alimentashon. Pero kabia tin un pregunta, dikon e hóbennan no ta bon na altura di loke mester sosodé. Pasobra nan a kansa di e konferensia di prensa, nan no ta wak notisia, nan no ta wak konferensia di prensa, nan no sa, no son hasi sigur pa nan sa kiko ta e konferensia. Semper ta gosta den e informando di bo ku bo ta hasi e kos ku nos no por mira, bo ta Bo ta mira hende, bo sa na unda, mi tin di tene kuenta ku esaki, mi tin di tene kuenta den toilet, mi mira hopi hende mi ta tene dòbel kuenta, no pasobra mi ta bira, pasobra mi ta bira mas sabí. Anto ora, si, anto ora mi ta saka mi mes for di un situashon difísil, pero e hóbennan, bo por kumpli nan pasobra nan a laga e grandinan pone kuantu regla kuné, papia bai gol, rèp numa, rèp, rèp, bo sta rèp, gobièrnu rèp, ekspertonan rèp. Ik luister niet. Ok, anto ke pasa ta, nan no sa e reglanan. Nan no ta mira e peligro, so nan ta bisa, bo ta blokita mi libertad. Awor, nan a, nan por a precipita si, nan por a anticipa, paso den cuadro di Slagmentu, hendenan ku ta pasa eksitoso. Bo sabi ku nan ta bai bin e graduashon ei, ta bai bini, famia ta bai bini, ta bai spart kos riba otro, ta bai brasa otro. Bo mester a start un kampaña di informashon. No, no, no den konferensha di prensa, sino na skolnan. Pero ya, tu tin ki mas trabou. No, pero mi ta bisa frankamente, es esei ta un punto sumamente bon ku bo ta hasi. E ehèmpel ku mi ta usa ta, esaki ta bai sona un tiki straño ku mi ta bai lora e koe hasi den covid, pero bo tin jeugdzorg, ya, jeugdzorg ta basikamente ora un. mucha ta bin den problema òf su mama ku su tata, bo sa nan ta envolví jeugdzorg pa jeugdzorg deal ku e situashon pa e yu. Kuido di hóben. Kuido di hóben. Kuido di hóben. Danki Timo. Pero bo tambe tin e no e no ouderenzorg, pero bo tin geestelijke gezondheidszorg. Ke men ora un hende di 40 aña. Kuido di salú mental. Korekto, salú, danki Tico. Nan a hasi análisis hopi aña pasá, anto nan a realisá ku awoki 80% di e sèn ta bai pa e number dos Tico kual tema? Kuido di salú mental. Korekto. 80% di henter e budget di geest di gezondheidszorg ta bai na e parti ei. 20% ta bai na e kuido di E hóbennan. Di hóbennan. Korekto. Nan a kalkulá si bo gewoon puta 20% mas di e parti di e hóben, e ta bai skapa 75% di e kostonan pa e hendenan mayor. Pasobra evitá ta mihó ku kura. Dus e kos ei nos a siña dia bieu, si bo invertí den prevenshon, bo ta gana sumamente mas den e parti ku bo no tin no di kura. Unda mi ta bai ku esaki? Si nos tuma un organisashon ku by the way mi ta apresiá, ku ta yama SVB, nan mes ta den e proseso di por lo menos pensa over di, ey, kon nos por yuda konsientisá pa di e forma ei si nos konsientisá hende no ta bira malu, anto si hende no bira malu si nan no bai hospital, nos mes ta bai sali for finansieramente sumamente mas mihó. Pasobra esei tambe ta konta pa nan. Si bo ta evitá, ta pió ku kura. Ta interesante ku bo ta bin ku e sifrasnan pasobra Covid a yuda nos mira ku nos a deskuidá diferente tereno, pero nos un deskuidá nan awor ku e gobièrnu Casali ta tei, ta pa binti 30 aña. Anto e deskuido ei tin un preis pasobra nos tin patronchinan di deskuidá e hóbennan, anto dor di deskuidá e hóbennan nos no tin Na mi yam'ele e plan macro financiero cu ta mustra loke hopi bia mi a mustra bo, abo ta haci asina bon, esta si bo ta gastando tanto cen den bo presupuesto ta na unda mi mester reinverti talbes a traves di prevencion real balansa di manera kende mes ta siña evita di causa of krea un patronchi robes di aktua ku tin ke tardi of tempran ke ta na dòkter tardi of su wel ta bisa bo mihó abo kome ku dòkter kome. Ku otro palabra antes nan no ta kier a bai dòkter pasobra nan a kuida. Anto segun mi nos tin di bai un patronchi di realisa nos bida e salú ta nos responsabilidat anto ta gobièrnu su su tarea pa yuda nos kumpli ku esei mas mihó anto Krea e mekanismonan di esei. Esei ta otro trayektonan NN ku bo ta mustrando ku ta un kos so, pasobra tin e bounan tambe ta p'esei nan ta kuater, pasobra si bo ta dos so bo tin e tainan tur ta kai afó. Korekto, mi ta sumamente di akuerdo ku esei. Es mas, wak esei ta mustra nos tambe, Tico, ku anto naturalmente bo sa, wak, mi ta mi hende bai bisa, hai, awor ke gai ta kere ku e ta no solamente komo ta eksperto, ta kere awor aki ku ta abogado tambe. Wak, mi ta bai kon duna, mi no ta abogado, mi ta bai duna bosnan, pero laga mi by the way bisa na tur hende ku ta bisa no ta abogado, lei ta bisa ku kada siudadano mester konosé nan lei. E rason ku nan ta publiká tur e leinan den Staatscourant ta Pasobra e ta a base di e konsepto ku e siudadano ta lesa e lei. Pasobra básikamente e idea tras di esei ta, si un hende no konosé e lei, bo no por dun'é un but. Pasobra kon bo por duna un hende un but si na bo no a inform'é? By the way, esei ta e rason ku mi a bisa den novèmber, ora nan publiká lei nobo, nan mester publik'é den papiamentu. Pasobra si bo publik'é den hulandes, e shon ku no ta lesa hulandes, kon Ta un un koikense ta si bo ta bisa, ah, mi ta publiké, pero frankamente 30% di bo proposishon no a naser. Dus komo bo bo ta buta di bo hende si no por a komprondé? Unda mi ta bai ku esaki? E atrobe, mi no ta abogado, ni polítiko, pero mi por pensa basta lógiko. Awor aki, kuater Kuater aña, kada kuater aña bo tin elekshon. Ke men nan ta bezig di un focus, nan tur nan por yuda pasobra e proseso ta asina, di kuater aña. Nan no ta wak 20 aña. delantá. Shonnan, mi no ta un pro China, anto hende lo bisa, eh, komunista! No, ta un ehèmpel mi ta usa. Den China, 20 aña tras e otro tin mesun partido polítiko na mando. E bentaha ta ku nan por pensa 20 aña delantá ku un plan. E problema di e jeugdzorg versus e nazorg ta ku awor aki nan ta den un situashon ku si bo ke bai unda nos ke bai ku e hubentut, eigenlijk bo mester invertí den un proseso di 20 aña pa despues di 20 aña bo gan'é bèk. Pasobra nunka bo bida bo no ta bai gan'é bèk den kuater aña. Dus, anto esei ta e problema. Pasobra nos ta hasi tur kos den kuater aña, Nechi, nunka mas bo no ta bai tin un proseso a largo plaso. Dus, un manera ku bo por hasié, bo ta Anto mi ta mi ta spera awor ki pasobra nan ta kasi ku un absolute meerderheid. Ja, di mi ke hasa absolute meerderheid ta djes kuater asiento di e 21. Nan tin nuebe ku kuater. Korekto. Dus awor ki nan ta na dos di ayudo. Awel, esei mi ta esei mi ke men. Korekto. E ora bo tin djes kuater, bo por hasi ègt kambio fundamental. Ami por ehèmpel ta bisa ku akseso na Kuminda salú mester bira un derechi fundamental, no un kos pa de happy few. E ta ankrá den areglo di estado, ta ehekutá den títulonan no dun'é, e ta ankrá den bo areglo, e bienestar di e pueblo i e pagabel. Sí, pero tur kos ta pagabel. Tur, wak, laga nos ta simpel, tur kos ta pagabel. Mi ta, otro ehèmpel, mi a kaba di atmití ku tin bia mi ta un sigaria. Hasié 30 florin. Ate hasié 30 florin. Ya bo ta hasi e mecánico asina tantu doló ku por fin e mecánico ta bisa bo sa leu mai awor si. Anto si mecánico no, mecánico ta bezig di invertí paso pa e dia sueldo di e paki ei tin tres mucha ku kome berdura ku fruta kada dia. Ami ta bisa bo stret, mi ta reta awor ku mi on the fly mi a realisá e kos, mi ta reta e gobièrnu pa hasié 30 eldo paso e ora ei ku smak mi ta usa. Paso mi, paso si, pero e deal mester ta ku e sèn di e sigarianan ta bai pa nos hóbennan, pa nan supsidiá nan, pa nan por haña kada dia nan fruta berdura. Es mas, hasié den skol, ku ora e muchanan bin skol, e fruta ta einan. Anto ora mi ta reta tur hende, bai huma. Ya tin mas sèn ta bai skol pa e mucha haña nan fruta ku berdura. Pero ami ku Nechi ta reta abo pa bo huma. Exactamente. Pa resulta ku nos no ta perde bo pa motibu ku bo ta huma i bo ta daña bo pulmon. Exactamente. Nechi a bis'é. Sí, nos ta reta Edson awor ke pa stop esei. Anto mi bisa nan tur kasi nan ta shake un manera ku bo pag'é òf bo ta pensa dies bia pa pag'é. Oh, bo sa kiko? Bo sa kiko? By the way, mi ta anto mi ta tuma bosnan reto públikamente, pero wak ku mi wak ku nos ta bai hasi. Ma nota tambe e diferensia. No bin ku kontesta diplomátiko. No, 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 no. No, no, es mas, es mas e kos aki ta bai bira apolitik, apolitik, apolitik. Wak e kos aki. Ma nota Un un diferensha grandi entre e makamba na Kòrsou anto e e yu Kòrsou. Ora m'a bin, m'a kere, niun hende no ta rekonosé mi di great hòmber, mi por bai tur kaminda, m'a bai Netto Bar ku ku Tico, op un gegeven moment un guy no, el a bin grita den mi kara, mi di e e, hòmber, un hende a rekonosé mi. Toevallig e guy no a rekonosé mi durante covid, pero un video ku mi a saka den novèmber. Uiteindelijk, nos a pleita, hari ku otro, dal beter, nos ta bon ku otro. Despues, mi brother Gabriel ta bota riba, riba Facebook, Gabriel ta bota, Edson ta pleita ku hende na Netto Bar. Mi di, kon gra-, bon, na prome lugar, Gabriel sa tur kos semper, tur hende, mi no sa kon pa ta si'e, ta, ta CIA ku tin Gabriel of kiko. Pero m'a nota ku Anto m'a papia ku mi mama over di esaki. Mi mama di, No, pero asina ta bai. Na Kòrsou nan ta respetá bo bo personal space, nan no ta bin ferfelá bo, anto nan ta laga bo na pas, pero nan ta wak bo sí. E makamba. No, pero promé ku bo bisa esei, Sí. otro kòrdó nos ta bai serka e arkitekto, un señora ku ta pasa man yen yen kos ku su mondkapje na su boka, el a pasa drei wak, e di, Ta etcetera veli. Corda, pero e no a puntra ami, el a puntra Sí, abo. ta etcetera veli. Correcto. Anto e kier duna bo man. E Sí, no, pero el a bai cerca abo prome. E macamba, unda nos a bai cu e macamba bin sirbi? Ay, no, maakt niet uit. Unda no, e macamba ta bin riba mi. Mecanico, abo ta mecanico, ban tuma selfie, ban haci tal y tal. Sí. Dus, a, wak, mi ta un hende, mi ke concientisa, dus mi ta bisa tur hende, ora bo wak mi, francamente, bisa mi cu bo ta wak mi. Si bo tin un pregunta, bin serka mi. Mi no ta haña ku e ferfelu at all, at all. No sinti bo mes ferfelu, bin serka mi. Anto esaki ta p'esei mi ta bisa e reta, bo wak ku mi ta bezig di huma, mi ta duna bo permit pa bo bisa mi, ey, mekániko, stòp e koi. Pasobra si tin sufisiente hende di bosnan ta bisa mi, anto bisa mi, vis, e koi ta vis mekániko. Esei ta bai yuda ami, Esei ta bai, esei ta bai yuda abo. Sí, awel, Bo mester bisa hende ku bo ta na diet òf no ku bo ke kambia bo patronchi, lifestyle, bo tin di bisa e hendenan ku bo ta stoy huma, bo mester bisa e hendenan tambe si bo ta kòrta di orea, mi ta stoy kòrta orea, pasobra nan topa bo, bisa bo, huh? Senta bo kasá. Sí. No, nos pensa ku mi, bo wak mi huma, please, manera mi ta yu purba yuda mi pueblo. Yuda. No, bo wak, pa bo stop di huma, mi no ta gaña bosnan. Pa mi stop di, mi wak, mi ta un ser humano, mi ta bisa bosnan straight. Eigenlijk mi ta stop, pero adicto mi ta. Dus, shonnan, mi ta yuda bosnan, mi yuda ami. Anto, gewoon bisa bo den mi kara, puntra mi tambe si, si bo tin pregunta over di covid ku tur eseinan, please, mi ta accesibel. No manda mi app si, gewoon bin, bo sa, nos ta duna otro man, nos ta papia En persona. Si. E bo ta hende humano, bo tin mas piká. No, eh, no bai bisa nan, Tico. No bai bisa nan, brother. It's a joke, it's a joke. Hey, anto, eh, den ingles nan ta bisa, it takes one to know one. Yes! Yeah, djis pa bo sa. Abo tabata mala mucha bo ta. No, esei ta cierto, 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 cierto. Tin pregunta? Nos, sí. Llamada, bon dia. Bon dia. Sí, papia numa. Bon dia. Bon dia, meneer. Bon, laga mi, laga mi, and by the way, un kos ku mi ta siña mi yu, Anto esei ta ègt un kos ku mi ke motivá hende na Kòrsou tambe siña, nunka ta malu pa bo hasi pregunta. Semper bo tin mag di hasi tur pregunta ku tin. Juist. Anto no sinti bo mes malu pasobra mi a nota e hendenan ku ta durf di puntra ta nèt e hende ku ta bai dilanti. Si bo ta durf di puntra, ey nan un djòb, ta abo ta esun ku ta haña djòb. Esun ku No ta durf, ta esun ku no ta haña job. Dus mi na dus no tin niun problema meneer ku e pregunta. E kontesta ta un di nan ta mi tata anto e otro ta mi tio. Splika. Mi, mi, eh, mi tio, anto, anto, pasobra tin, basa no, hopi hende ta puntra mi, dus, dus mi ta eigenlijk contento pa duna e contesta. Eh, mi tio tabata e meneer di school na Santa Rosa, anto mi tata biologico tabata comandant di brandweer. Dus mi ta kere den mi kom Tico yuda mi pasobra tin bia cierto palabra mi sa je den bo genetica je Bo gen genealogia. Mi genealogia? Sí, no, den bo den No, es No, genetica. Mi ta den bo kere genes ta? den mi genes, sí. Den mi genes mi ta mi ta kere e Ravellinan tin un dje paso ho mi tio tabata Bo genen. Por den mi genen. Henter mi famia den parti Ravelli tabata meester di skol. Nan tur, nan tur. Mi tata biológiko tabata esun mas yòn. Anto pasobra e tabata esun mas yòn, e por a bai studia den Hulanda, anto ta p'esei el a bira komandant di brandweer. Pero lo pero loke mi ta nota di e famia Ravelli ta nan ta hende ta den nos genétika mi kier sa, nos Genétika. mester gusta. Siña hende kos, pasobra esei mi ta hasi. Eduká. Konsientisá, dus mi por yuda, Sí, pasobra ta bèrdat. parti ta, ya, Sí. e ta genétika, mi ta kere mi ta programá pa hasi esei. Pero si bo wak e parti di e brandweer, mi ta kondishoná pa protehá tambe. Pa paga kandela. Pa paga kandela, esei korekto. No, pero, pero un brandweer e ta paga kandela, pero e meta di, Prevenshon. korekto, e meta di e brandweer ta pa salba bo bida. Sí. Pa bo, ora bo kima, pa bo no kima, ya, ora bo outo Nan ta bin ku e Joseph Life pa saka bo. Dus mi ta kere ta parti di nos genétika ku nos ta hasi esei. Mi ta spera esei tabata un kontesta na bo pregunta. E fakto konosí ku ta e kuai tantu riba taki di a bisa nos esei públikamente. E pregunta di mi ta ku mi kier hasi ku ta, Na papia ku diferente hende ku bo bai, kaminda ku bo bai bo papia, dor di ami ora mi ta papia mi ta gosta mi ta bisa nan nan a mi rason, pasobra mi ta sabi ku kila mi ta. Si mi hende a bini di Hulanda ku ta papia pa hulandes. Essa feliz dia. Danki, danki. Así keda na liña. Keda na- Edson tin algo di bisa. Edson. Mi ta apresiá bo palabranan, bo buta wowonan, awa na mi wowo, ruman. Mi ta apresiá bo, mi ta apresiá ku bo ta sali afó na nòmber, ku bo ta wak e kos aki. Anto, juist e reakshonnan manera esun di bo ta na mi e forsa pa mi sigui. Esei ta un kos. E otro kos, loke a hasi ta bisa korekto. Si mi lo a Hasi si fuera mi ta makamba, want ik kan echt heel goed Nederlands spreken. Anto mi por hasi makamba makamba mes. Mi, es mas, di Holanda mi ta yama mi mes UA, Undercover Antillian. Nan no sa. Anto mi por hasi esei. Anto, wak, mi no ta narcisista ni nada, pero den mi bida, un par di hende, pasobra esei ta un historia personal, pero laga nos bisa, mi tabata tin mi periodo hopi abou tambe, hopi depresividad. Anto juist hende humilde Jehova a binse ka mi, a duna mi forsa, a duna mi amor. Anto frankamente e rason ku e mecanico tei awe te ainda ta dor di e famianan aki. Anto ku e tiki kos ku nan ta tabata tin, nan a duna mi tantu forsa ku fe momento esei ta den den 2013 m'a disidi pa mi kontribuí bèk. No solamente esei, nan a siña mi e ehèmpel bon. Anto e ehèmpel ta keda humilde, keda sinsero, anto tin kompashon pa tur hende. Mi tambe mi ta bisa bo, Edsel, anto esei ta e kos ku mi ta p'esei mi ke liderá ku ehèmpel. Ora un hende papia malu di bo, bo no mester tin kompashon ku nan, pasobra nan no ta bezig di ataká abo, nan ta bezig di mustra ku nan ta hende ku doló. E maner, e maner ku bo ta menshoná, mi tin kompashon p'e. Anto mi ta bai bisa bosnan se, di sin wega, e manera ei, anto mi ta komprendé ku bosnan ke defendé mi, tur hende ta defendé mi, pero e manera ki a pèrdè su tata, e tata tabata un di proménan ku a fayesé ku covid, anto e tata, e mes a bisa esaki públikamente na video, dus mi no ta bisa nada ku e no a bisa. E tata tabata anti-vax. E tata no keda tuma, pues e manera aki ta traumatisa. E tin sumamente, ami a purba, anto esei mi a siña hopi bia, pa mi pai para den un otro hende su sapatu. Pasobra si mi para den bo sapatu, mi ta bai komprondé bo. Anto mi ta komprondé fe un di manera ki ta bin. Pasobra el a pèrdè su tata, anto e ta pensa, e e homber, si mi tata lo a tuma e bakuna, por ta mi tata lo a tene. Dus ke men den eigenlijk Ni maske e ta hasi malu, por ma a bon, ami ta pensa ta malu, pero mi ta mi ke kere ku su intenshon ta bon, pasobra basikamente e ke skapa otro hende di e tristesa ku e ta karga kuné. Anto, dus e punto ku mi ke bisa ta, mi tin kompashon pa tur hende, laga nos tin, anto ami no mi no ta un un hippie, pero esei ta ègt mi a siña ku ban tene kompashon ku otro, ni maske nan Lastra ami tur eseinan, ami sa al fin del dia ken mi ta. E palabra di sosten manera esun di Edsel, pero e plataforma Nature, Tico, Gravier ku ta duna mi, esei ta e kos mi ta focus riba dje, esei ta loke ta. Anto si un par di hende no gusta, wak, un kos mi a siña dia bieu, bo no por hasi tur hende contento. Nunca. Pero bo mester keda bo mes, keda sincero, anto uiteindelijk, ook al is de leugen nog zo snel, De waarheid achterhaalt het wel. Danki na abo, Edson. Mi ta aprecia bo un bolon. Bo tin un un djadomingo bendiciona. Nos ta topa cu bo, Edson. Prome ke bai. Sí, lo ta great. Sí, mi tin e number, mi ta facilita na e number. Sí, sí, no, nos ta topa cu otro. Garantisa, nos ta topa cu bo. Feliz dia. Danki, brother. Awe ba wordo fortalece, papa. Seguro. Sí. No, pero ayer tambe, de noche, ora nos bai den barrio, ora nos bai Boca Samí, Sí, sí, ey, sí. tur caminda, mi ta haña tanto sosten, hombre. Esey tu naam Pero bo merece tambe. Bo nature. Tur e ta mira kiko bo ta hasi, toch? Tur e ta scucha. Nos a sali djakinan, el a bai check su vacunacion, su antigen, nos a bai cerca Jean Henriquez. E cu, ma mira na, ma, na siña e rudia, e rudia riba cabes, cu su wea. El a mustra, Ke tambe por kanta ku su rudia. Ki bakero. E tambe por si washiku washi washiku washi. Sigur, sigur. Mecánico, bo ta all around. Ami ta all around. Ah, un, un pregunta. Sí. Un persona ta bisa, e, e ke sa e diferencia entre COVID y Ebola. Tur dos ta virus. Kon Ebola a keda na Afrika so? Hom. E kos aki ta un parti intelektual, no? Pero mi ta, mi ta, eigenlijk mi ta apresiá e pregunta pasobra esaki ta bai splika hopi kos over di Delta. Um, un, e, e virus tin dos parti di dje. E speed di transmishon, kon lia ta plama, dus manera e persona ke no ta kaba, e ebola no ta plama asina lia, pasobra e ta keda den Afrika so. Dus kon bin ebola ta keda den Afrika? Anto e SARS-CoV-2 a plama rond mundu den un par di siman. Pasobra e ebola no ta plama asina lie, anto e SARS-CoV-2 ta plama sumamente lie. Pero e balan, tur kos ma nota den mundu tin un balansa e ta. Si un kos ta bai ariba, e otro kos mester bai abou pa balans'é. Ke men, ora un kos ta plama hopi lie, e ta ménos, e mortalidat ta ménos. Ke men, E Ebola ta un virus ku ta plama men plama basikamente solamente dor di sanger. Dus pa bo ha dus ta p'esei dòkter den Afrika tin bia ta haña pasobra nan ta deal ègt ku e pashènt, e ta wòrdu kòrtá un pida na su dedo òf algu ta pasa, anto e nan ta dren e ta drenta su bloedsomloop, anto asina ta keda infektá. Bo no por inhalá Ebola. Ta dus ke men e no ta transmiti op lief. Pero e konsekuensia di esei ta pasobra e plamamentu, dus esaki ta abou, e otro parti ta bai ariba, anto esei ta parti mortalidat. Ke men ora bo haña ebola, 40% di hende ku ta haña ebola ta fayesé. Dus e e balansa ta asina aki. Dus e SARS-CoV, e variante, ya, dus nos tabata tin e variante original, esei ta plama kinan, esei tabata tin un do, un, laga nos bisa un speed di plama di uno. E ora bin a Britániko, ku oki nos ta yama Alfa, tabata tin un speed di plama ku ta dos. Awor tin e Delta ku tin un speed di plama di kuater. Pero bo a nota, kada bia ora mi buta mi man links bai ariba, mi man rechts ta bai abou. Dus e e bentaha, anto esei, by the way, mi ke bisa bon kla, e sifranan ku ta bai bini e dianan aki ta bai ta bira basta haltu, basta lie. Please no spanta, no spanta. Pasobra bo no por kompará e sifranan di e aña aki ku e sifranan di aña pasá. Pa put'é den un konteksto, laga nos suponé, suponé ku un dia nos ta bai yega 450 kaso positivo, bo por kompará esei. Anto atrobe shonnan no bai hasi e kálkulo ku a keda un getal di dies pa ni dje. Un ehèmpel, pero frankamente un ehèmpel basta bon. E 450 bo por kompará ku she, di awe ku Delta, bo por kompará ku 150 aña pasá. Gewoon pa bosan komprondé. E, pasobra e Delta ta plama mas, pero ora e Delta plama mas lia, outomátikamente e virulensha lo ta bai abou. Anto pa hende ku ta bisa, eh, pa kon bo por bisa esaki? Bon, ayera den The Jerusalem Post, ku ta e korant mas renombrá, mas lesá den Israel, E Prome Minister Bennett a bisa un par di kos. No rabia ku mi, mi ta tur hende por bai Jerusalem Post lesa ki tin pará, dus no ta reveli. Prome Prome Minister Bennett a bisa ku e bakuna ta signifikantemente ménos efektivo kontra e variante Delta. Ya, dus el a bisa esei. E otro kos den e sifra dor di un universidat den Israel ta mustra tambe ku Delta ta plama hopi lia tambe ku hende ku no a bakuná. Atrobe, pero mi ta komprondé atrobe, pasobra mi es un persona ku mi tin kompashon pa ne, a a bisa ku eh mi ta bezig di di Ku ta usa sifra robes. Korekto. Bon, mi no sa kon mi por usa sifra robes pasobra e tin skibí anto m'a letterlijk tradusí loke tin pará anto m'a te asta bai asina leu ku m'a double double check ku mi ta tradusí eksaktamente dus Mi ta compre, pero atrobe mi ta comprende fe unda ta bin, pasobra e ta asina traumatisa, e ta asina pro bakuna ku kada kos ku ta zona manera e ta bai kita e hende di bakuna. E tin e ta e tin odio pa mi paso e e ta pensa ku mi ta bezig di hasi algu ta mal pa pueblo. Anto mi ta komprendé fe unda e guy ki ta bin. Pero ta yuda bo si, pasobra bo ta bira mas skerp pasobra bo ta dòbel, tripel check bo mes informashon pa bo tin sigur Juist. ku e informashon ei ta bon, anto pa bo kuminsá spièrta un otro kos importante Korekto, si. pa no bai manipulá e sifra mañan Korekto. bisa frakaso di e gobièrnu aki Korekto. ku awor kos ta subi, Korekto. kos ta baha. Loke e no sa, loke e no sa, anto mi ta spera ku e no ta skucha. Anto by the way, no bai bis'é. Mi ta kontentu pasobra, Tico, bo tin rason. E ta bezig di yuda mi pasobra mas, mas e e kritika, mas e ta e ta forsa mi pa triple check tur kos pa mi sa eksaktamente ku, pasobra wak te ainda nan ta bisa kos personal di mi, pero te ainda niun hende niun bia a haña un kos pa bisa einan bo ta robes. E ta bisa bo ta interpreté malu, pero loke no ta hasi e ta e no ta bisa kon bo mester interpreté. Pero anyway, es mas, pasobra mi tin un tiki bewijsdrang tambe, mi ta bai te hasta yuda e manera aki. Pasobra ora bo wak e data Anto manera ta skibi, bo por bo por traha e úniko konklushon lógiko ku bo ta bai bisa, ey, e bakuna no ta efektivo. Awor mi ta bai splika boso tiki mas di e siensia. E parti di tin un parti pakiko e ta ménos efektivo awor aki, anto esei ta e kos ku nos ta yama immune escape. E delta a siña un triki pa slep for di e antikuerpo. Dus, esei ta un parti. Pero tin un otro parti ku niun hende no ta papia di dje, pasobra nan no nan no a realisá esaki. E otro parti ta ku nos ta pèrdè nos an si mi bakuná awe, nos tin estudio ku ta mustra ku despues di un periodo bo ta pèrdè bo antikuerponan. Dus, dor di e manera aki, anto ta bisa mi ta hopi kontentu Tico di loke bo a bisa, pasobra a bisa esei, Anto by the way, unblock mi brother, pasobra skibi pa mi por lesa ya mi por, bo sa? Contesta. No tene miedo. No, no, ni contesta, por lo menos mi por lesa pa di e forma ei mi traha mas duro ainda. Dus, mi ta, mi ta tin hasta bisa bo, mi no ta ni comment, pero ya, pasobra si no hende mester manda, pasobra mi ta haña tòg ruman, pasobra nan ta manda, mi tin binti hende pa dia ta manda mi bo screenshots, bo ta kere mi no sa? Anyway, unda mi ta bai ku esaki? Anto mi ke yuda bo. E Ma bai check, anto e bakunashon den Israel a kuminsá dia dies di yanüari, dies di yanüari, kòrda esaki. Anto dentro di un par di siman nan a bakuná sumamente lihe. Dus básikamente banda di, si mi no ta erá, bintitres di mart, eigenlijk ochenta por siento di hende den Israel tabata kompletamente bakuná. Ban konta ku mi. 20, no, no, sorry, 24 di februari si mi no ta erá. Dus, 24 maart, april, mei, juni, juli. Sinku luna. Sinku luna. Anto ki e estudio di Drosten ta bisa, ku despues di, no, e estudio di Drosten ta bisa ku un kantidat di hende ta pèrdè nan antikuerpo despues di kuater pa sinku luna. Pero bo mester kòrda bon, tabata tin hende den yanüari ku febrüari tambe bakuná. Nan ta seis luna kaba. Dus e otro, anto esei ta p'esei korelatie no ta kausatie, pasobra tur hende ta lubidá ku por ta eigenlijk e bakuna sí ta efektivo, pero pasobra bo a pèrdè bo antikuerpo despues di tres luna, nos tur ta kere ku e bakuna no ta traha. No, e bakuna traha bon bon, laga nos bisa kuater luna. Pero su forsa kibra. Pero su forsa kibra. Ta p'esei públikamente, anto mi ta spera e manera aki tambe tende e parti aki, Mi mes, un di e kosnan ku mi ta sugerí pa e hende ku ke por tuma nan di tres shòt den sèptèmber. Ya i di e forma ei nos sa por lo ménos ku e úniko kos ku por baha e efektividat ta solamente e parti di immune escape ku ta skapa, pero pasobra tuma e èkstra shòt Bo sa por lo ménos ku no tabata e antibuhero ku a bai. Dus ya kaba tur hende ku ta kere mi ta antibakuna, si mi tabata antibakuna mi no ta bai bisa esaki pasobra esaki ta un kos ku juist ta un rason pa bo si bakuna. Anto bo ta sigui e datonan si, pasobra si Mark Twain tabata na bida awaki, el a naba un sunchi. Pasobra dikon? Pasobra bo ta mustrando un bia mas, there are statistics, there are lies, pero si bo usa e sifrasnan korekto, bo ta brua e konan ku otro, anto pa manipulá informashon òf podisé pa despistá bo mes pa deskubrí. Anto mi pregunta na bo ta. Ekstrapolashon di informashon tambe ta importante pasobra bo por detektá un trend ariba un sierto momento ku kos ta bai abou bai ariba. Korekto. E punto ta pa bo wak e promé ke bira realidat. Korekto, ta no tin un rason ku ya kaba. Di afó bo por a wak e, bo por a wak e, bai a tempu wak di Kòrsou tambe òf na bo wak di. No, bon, tin un rason naturalmente pasobra mi a bisa kaba, mi a bisa, nos hendenan a bisa kaba, shownan ora bo wak 450, eh, no haña sustu. Mi no ta menshoná 450 por nada. Sí. Pasobra mi sa ku. Pero kon ta pará ku luna di òktober awor? Pasobra ta wòrdu bisá ku prepará pa luna di òktober. No, Necha, kon ta pará ku otro siman si bo tende ke ta bisa? Òktober ta leu. Bèrdat. Sí, bon. Siman pasá nos a pone énfasis riba òktober, pero kosnan a kambia. Sí. Bo mira kon rápido kosnan ta kambia. Sí. Sí, bèrdat. Bon, dus ta bisa wak, tin un, kon mi ta splika kon di ato? Ayo, pa awor ki si, bo ta super tékniko, kon mi ta bai, kon mi ta bai hasi ku aki? Keep it simple. Ya no, pero, ya, pero, wak, esei ta desafortunadamente no ku mi brein ta traha. Mi ta wak, den mi kabes mi ta wak diferente faktor, anto mi ta, mi, ya, mi por yuda, ta asina mi ta programa. Anyway, unda mi ta bai ku esaki? Wak, Si e kas kima, Neeltje, no tin nada di kima. Dus loke loke ta dus e e mekániko a premirá òktober, anto atrobe mi ta bai kòrda hende, pasobra semper lo tin un hende ku ta piki un kos ku so ku ta sali pa nan, pa ta usa kontra mi. Dus atrobe, mekániko a premirá òktober kuater rason. E un e pèrdida di inmunidat, manera mi a splika mi splika, es a pasobra tur hende bakuná mesun periodo, despues di seis luna, juist un un grupo grandi ta pèrdè nan antikuerpo. Esei ta un faktor ku mi ta premirá. E di dos faktor ta e weer. Pero nos mester komprondé ku Weer di awa. E awaseru, awaseru ku solo, pero mas awaseru, e ta un faktor. Pero hende mester komprondé ku e weer E ta gewoon multipliká loke te. Dus si no tin nada, e weer no tin want nul keer honderd ta nul e ta keda. Sí, sí. Dus e weer ta un booster bo por bisa, bon of mal. Ya, pasobra si no awa si no kai, anto solo ta hot, einan e virus no ta haña niun chèns. Oké. E di tres kos ku mi a bisa, dos di mei, promé ku Delta a bira un variant of concern, e mecánico a bisa, lo bin un super mutant cu ta scapa di e inmunidad. E di cuatro cos cu a bisa ta, hende a fada di e medidanan, ta corona moeheid, e medida, danki Tico, anto ja gewoon op gegeven, op nan un dado caso, op een gegeven moment hende ta bisa, bo sa no, ma homber leu mai. Anto mi ta wak hende, awor e tapa boca ta boy no nishi. Dus mi ta bisa, shon, si bo, si bo, Anto, Sí. anto, pero, eh, anto, mi ta bai. O bai cachete. Wak, no, es mas, es mas, mi ta bai, anto ta bisa mi tin un mal pan y medio da ku hende ta bai bisa ta discriminatorio, anto mi no tin niun problema ku esei. Mi ta duna boso un ehempel bon kla. Ayer mi tabata tin un problema ku mi tire, mi bai un, un tire shop, un guy banda di isla na Bani Buena Vista, un yonkuman sumamente nechi, un mucho, mi kier sa ku e ta manera 23 nei. Sup, e tabata trata mi no, anto e tabata sa ken mi ta, dus ègt un hende, mi ke toka tur hende baila. E kai ki ta traha duru, su so ku su so, niun hende ban di dje ku un tapaboka bisti. Dus mi a papia kuné, pa mi, pa mi puntr'é, mi no palot'é, pero mi, pero mi ke konsientis'é, pasobra ruman, ora bo ta por no, no ta un saki maribomba, dus mi ke siñ'é. Dus por tin un hende asina ei. Esunnan den brievengat tambe, nos ta pará pafó, dos señora, tapaboka bisti. Pero ora mi a bai vai den punda, mi ta wak tur e makamanan kan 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 di otro, Riba otro sí. riba otro, Sí, ta. niun tapaboka. Anto esei ta e kos ku mi no ta eens kuné. Pasobra e mucha hòmber, anto e soyoranan den brievengat, nan ta esun ku ta sufri pasobra tin hende einan Ku ku anto mi ta kom by the way atrobe mi ta bisa mi tin kompashon pa tur hende mi ta komprondé makan pa pasobra nan tin ku vakansi bo sa Pero nan nan ke tambe kosa. pero bo a tene kuenta ku nan pasobra di sa nan tambe falta informashon. Korekto korekto korekto. Nan no ta komprondé kos bon bon ainda nan sa dje medida nan ta ku vakansi nan ta dal bai pero si nan komprondé nan ta komprondé kon nan Mas mihó ke si nos tin tarea edukativo ke turista tambe, pa nos no haña nos den konflikto ku nan. No, korekto. Sumamente di akuerdo ku esei. No mester nan tambe afro. Mester nan. Nos no sta tur bringamente awor ku nan. Anto despues bisa, awor si bin. Awor nos ta skoha bon, anto awor si bin. Esei di. Esei ta hasi e kos difísil. Korekto, pero un di e kosnan ku mi ta sugerí, por ehèmpel, es nos ta definier loke ami ta yama risicogebied. Sí. Risicogebied ta manera, atrobe, shownan no bai bisa ku mi ta diskriminá ni rasista ni nada, ta gewoon un kos ku mi ta bisa, einan ta risicogebied, nèt manera tin sierto lugá ku bo no ta buta bo outo, mi ta, ami ta mira e lugánan unda e turistanan ta bai ta risicogebied ta, anto un manera pa hasi esei, Nos ta bai, ami ta sugerí pa krea un team, ki ta ku e team en bes di yama nan bibando, mi ta yama nan informando. Dus mi ta yama nan e informandos. Anto nan ta bai einan, anto nan ta konsientisá. No ku ta butu, No, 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 nan ta den. Gewoon papia ku e meneer, si te hasta bai ku tapaboka den un gel, bisa, ey meneer, ey, ey gewoon pa meneer sa, meneer tabata sa por di huma tanta. Nami duna un ehèmpel, dia e barku i krusero a bini, Anto pa bo ku un bon shot bo ta tin di subi riba e parti di Renaissance nan. Nan ta ta limpia ma mira ta tin manera un hefe ku ta handle pero ta mustra e e trahador tambe ke meta traha. Pero ta e ta limpia sa bo mira kon limpia ta hasi aki pero bo mira ku un saku e di ku mi bo tin tapa boka mi di amba mi ta bai mi auto mi ta bai ku e bo tin rason. E di ku mi no pasobra mi tin akinan mi di mi ta inkomodando bo Anto ta para mi de dies meter di mi. Mi ta inkomodando bo paso mi no bai ku e di mi ainda. E di si, mi di abel dami unu, danki pa bo gentilesa pasobra mi ta komprende paso ta bruma brua anto ta tantu mi tantu mi sheme ta manera el a skapa mi bida den sentido di ku mi por a tuma e desishon lié mi no a inkomod'é anto nos a keda kombersá ku otro en bes di bai un konflikshon òf un problema. Ker disi, un ta un grupo pa bin ehekutá kos, sino pa bin motivá e hende pa e komprondé un kambio di. Mi ta duna bo un ehèmpel bon kla tokante di e punto di di far. Mas duro bo buta e muzik, mas serka hende ta bin seka otro pasobra nan no ta por tende otro. Pió ainda, mas duru nan ta papia. Dus loke e persona di e informando tin por hasi, nan ta bai gewoon e doño atrobe, no bot, no regla, gewoon loke mi a kaba di splika, e ta bisa, ey, nos tur por bai dilanti si gewoon bo put e muzik un tiki abou. No pa regla, No, no, pasobra bo ta komprondé. Un persona ta bisa, Bisa Edsa ku e tapaboka tambe resultá di no ta protehá. Bon, e e persona no ta hasi un pregunta, e ta hasi un konklushon. Sí, sí. Atrobe, wak, ma un kos ku mi nota masha, masha tempu, anto laga nos kuminsá ku esei. Manera mi ta hasi ku e bakuna ku tur kos, shownan, e mei, e bèrdat semper ta un lugá mei mei. Ora un hende bisa e no ta traha at all, mi konosé e estudio, pero kòrda bon, mi a kabi bisa bosnan tambe un estudio ku ta bisa basikamente a base di e data ku e bakuna no ta bálido, kua den kual ami a kaba di splika bosnan ta mesun bon e kos por tabata ku gewoon despues di shete luna a kai kai abou. Ke mi ta bai kimente esaki? Na promé lugá e si ta traha, pero e no ta asina efektivo manera el a wòrdu bendé. Un ehèmpel bon kla, tin un estudio, anto by the way riba YouTube tin e pelíkula pa hende wak, sinku bia pa ora sin bo sa bo ta mishi bo kara. Kuantu di nos a sinta den outo wak un hende Como ta bisa, como ta bisa koki? Kopa den, no pisca bo ta pisca den nariz. Correcto. Pisca wak si pisca nan ta bia for. Awel, anto nos ta wak, nos nos tur ta pensa, hombo esta vis. Pero, shownan, mi tin un berdad pa bosnan. Nos tur ta hacié. Pasobra nos no sa. Nos no sa. Kende ta come? Nan no sa. Serio. Dus, unda mi ta bai esaki, e tapaboka tei pa e sinku bia pa ora ku bo lo mishi bo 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 boka, bo no ta mishié. Dus ya kaba e Gedragswijziging, e ta un gedragswijziging. Bon, e e no ta wijzig bo gedrag, pero e ta evitá ku bo por kontagiá bo mes ku bo man. Esei ta un parti. E otro parti ta, manera nos estudio a komprobá kaba, e humedat di airu, ora e subi e ta plama ménos. Shona, hasi e tèst pa bo mes, ku momentu ku bo bisti e tapaboka, e humidat di airu den e tapaboka ta subi di e forma ei. Dus, e ta, e si ta yuda, pero pa bo tene den un konteksto, anto mi ta kere esei ta loke e persona eigentlik Mester ke pone mende. den konteksto. Korekto, eh. Dus, e, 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 e si ta yuda, pero atrobe e no ta un si òf no, dus laga nos bin seka otro, anto bisa e tin un efektividat di 2,5%. Sumamente chikitu, Pero kos chikí, tur kos Huntu ta bira un kos grandi. Manera e bumper. Sí, abo mester sa komo ta us'é, no? Korekto. Significa, si bo keda henter dia ku ne bistí, e no ta bon. Bo ta respetá otro hende, bo ta kore drenta, kore sali. Ke desir di nos tin, Ravelli tin di bai un otro Sí, programa. sí, no, nos No, ora no, ta no, no. yegando tambe, asina, no, ora ta yegando. Ora yega, Ah, sí. ah, sí. Nos tin kuminsá pa Pronto? clausurar, pero Tabata ègt un plaser di por ta tin esa abo ta metico tur siman sigui Ta plaser. konsientisando, informando, edukando den Protehando. protehando den nos programa. Uniendo, Uniendo. Sigur, sigur, sigur. e gruponan. Pasobra minister bisa tin esnan ku a bakuná, Esnan tin ku no a esnan ku bakuná. ta pensa ainda pa podi ser bakuná, i tin esnan ku lo no bakuná nunka. Ke desir mi ta respetá tur, si no mi ta violá mi huramentashon ku a bisa mi mi mester tei pa tur yu di Kòrsou sin profilá òf hende pa su desendensia rasial, religioso, preferensia seksual, preferensianan di tratamentu médiko. Anto bo tin di trata tur hende meskos, anto e resek bo ta kumpli ku derecho di integridat di kulpa, pero mas importante ainda nos derechinan humano anto di libertat. Korekto. Esaki bo ke laga atras pa nos oudiensia den momento aki? Nos mata mañana. Ora nos a kuminsá, e promé pregunta ku bo a hasi, e pregunta ku bo a hasi ta, Konta? Anto mi a bisa, Ah, mi ta kansá. Si, konta ke mekániko. Mi no a drumi. Pero mi a haña mi bus, anto hende por wak tambe. E shoka bèl. Mi a haña un bus, ey, mi a haña un bus manera un Red Bull, no, di binti liter. Dus mi ta apresiá, mi ta apresiá e preguntanan ku hende a hasi. Atrobe mi ta kòrda, eh, bo wak mi ku e sigaria shushi, please, bin si kami, niun problema. Anto danki na bosnan, danki ku bo ku nos a haña tempu di bosnan. Mi ta apresiá Nilch, mi ta apresiá e plataforma di di mi ta haña ti huntu kontigo di Gravier i abo, masha danki. Mi ta sumamente, sumamente kontento, anto sumamente agradesí. Danki. E plaser ta mutuo. Danki na Abo esa Tico Javier, bo ta bedanki ku huntu nos por a yega serka nos audiencia, paso union ta hasi Forsa. Forsa. Exactamente. Querida audiencia, esaki ta loke ku nos a trese bo awe den djadomingo mainta ku Neitje. Nos ta sumamente contento ku awe tambe nos por tabata serka bo. Mas ku claro nos ta invita bo pa otro siman. Nos ta contento cu boso tabata ta ahi hunto cu nos awe. Un bia mas nos a pone un moda di duna informacion hunto cu Maranta Javier. Casi madruga, dos ora di madruga, ta net e ta lanta mente nana. El a sinti mi ta horunga riba internet, pero tabata pa nos pone un moda di transmiti e informacionnan aki. Pasobra cu informacion nos ta logra cambia e paradigma. Una bes nos comprende con Covid ta comporta, nos ta laga sigur politiconan, parlamentarionan cu ta stima Corsou informa nos bon, pero nos ta evita si cu nan ta start un bululu anto manipulacion di informacion. Awor cu e cifranan ta subi, e cifranan ta subiendo riba un maneho cu ta tey caba. No ta culpa e maneho ey, pero e ta pidi si un ahuste dje maneho eynana. I esun e sifras ei lo bai sigui subi. Anto lo mester hasi sierto ahustenan klave, pasobra nos no por bai lockdown ainda. Ta nifiká nos mester ta sabí i nos mester keda trata nos turistanan den forma positivo, pero nos tin di e tarea tambe pa duna nan bon informashon. No, pasobra tin turista ku ta gòdeloos, pero mayoria di turista bin pa nan pasa bon, gosa di nos i apresiá nos komo nan anfitrion. Ke desir di nos señor, nos ta danki ku boso tabata huntu ku nos. Anto keda pendiente ki rato nos bai wak si nos por transmiti si nos haña permit for di Radio Hoyer pasobra Edzard lo ta serka Angelo Virginia. Felis dia, nos sa otro siman ta siman duru, mi amigo Seth Wright a bai laga nos, nos ta bai tin forsa nesesario pa nos dil ke pèrdida grandi ei nan. Dios yuda nos tur, nos a pèrdè un gran hòmber, Seth Wright, tremendo antropólogo, filósofo, Homber compos, bon compositor cu stima e pais aki anto mi ta spera nos por imite haciendo bon. Feliz dia pa boso tur, anto un dia bendiciona. Ah, sí, sí, sí. Eche ama ayo aki ba. Abli? Javier, pero no ma. Javier, sorry, mi mester a meldu bo, pero despensa mi, nos ta sera numa. Bon, danki p'e koperashon, awe ta hopi hopi danki. Mester a meldu, eh. Sí, tene melde pa mi. Sí. Tene mande pa socio. Sí, na merci. Pero saki ta studio, wak studio aki. Saki ta studio. Saki ta studio. Saki ta no studio aki den. Radio Kòrsou. Radio Kòrsou. 94.5 FM. Kei ke desir di shona. Nos a sigui hasi nos máksimo esfuerso. Tin ta kritiká, nan ta bisa, se demokratnan ta tin e koe bisa nos. Los perros ladran, pero la caravana sigue. Otro siman si e amigo aki ta bai tene hopi dolor. E dianan aki ta masha masha doloroso mes. No, un pèrdida grandi, un pèrdida grandi di un amigo ku mi a apresiá masha hopi mes. Seth Wright. Keda pendiente, nos tambe ta bai. Esei ta den piesa mi ta tokando di Seth Wright, Imagine. Bo no conoce e cantica aki. Mi sinti den Imagine di Seth Wright. Bunita piesa. Vaya, Vaya Javier.